Masing joraroga seke wati phaika je phaimani tau wati thagya seke wati bangkha sini yang nai dia seke wati phaimani je phaimani tono phung ka ham gai tai chang tini bolok phaimani gai sini yang je tini wati phaimani tau wati thagya nai dia seke wati bangkha sini yang go ang tau de man sa bolok khai phungnai nogo bolok maro kita misanai tung di tolen je ta jarana bidini sa ngai dia seke wati phaika sini Kurung jimi wati phaimani tabok bo wati thaya ko sele suka nogo tongnani yakani wati yakani ta gane wati thagya asike wati phaichoka sini anga tau wati thaya ko tabok horongan nai tong tau wati thaya ko phaimani asike wati se kono muiro kore hinge ba ang tabo laifang ro gudok khai chane hen laifang chane nai tongo wati yo baza nogo thangmaya ang ke ba laifang parang gudok khai chai mata sina tarai manani ba Watui phaimani phunun jimi je watui phaimani se thagi angge ba laifang phano guro khai ma watui se kono phano mui gure inge mui mai angge ba watio bazano ga thami angge ba mu watio laifang phano guro khai chane ha laifang tane to man ta kono mi bu gure inge ba laifang phano guro khai chai tong sina watio kono phano mai angge ba wati je phaimani singe ta bo khai ang ba khot khonai hin phaimani ba khor koto in to khana di sin ba khor asike ba khor koto ke tori tong ha ba khor khulja dugja ta bo ke koto ngo Wati se bakar kolai mio risa yana tabok bakar kolai pegang tabok. Le penggodok sana ini salamai pika tabok salamai tonggo le penggodok sana bagai. Di asuk ke masing joraro ko asuk ke wati pegang le bane di masing joraro. Tabok yang dal songa nai tonggo dal kira songai caga no. Dal songa ko caga ya balok suka angge ba dal songai caga no hinai dal songa nai tabok tiar kaina nai tonggo tabok. Ani bitso nai tong dia ani bidi se sak tabok dal songa nai tong tabok dal songai tong dal nai ni basa khatara ke kutui tong tabok dal songai tabok kutui tong asuke thong nai ani dal songa ka chang cha chi o nge ji thobo